kami. Dalam nami mai meminta tua mata na mertua di bata asa gabe keluarga yang pasu-pasu na sida atau mendamang ma pasu-pasu kami oh Tuhan. Parjolo ma ada na deh tulang suhun ini masuk mabuan lagi mai dah. Dapur ni. Buang mandor. Parjolo ma tulang.
Dari tulang. Dinaya peho kami ulos tu bere nami dalam nami mai meminta tu amat mertua di bata asa tokong ma di baga sanahi pasok kamu suang songoni nang di pasar kamu tu kami songo sobani nak muna tu kami pemado bago namaral tu dulu narobean horas mami naman jalo tu magada magia musika gua mamburu tajalo mahasa tadi Tulang. apa nami pinau kuat dia pinau kuratan baik dalam masih dia belum nas pada waktu asa atas. Jadi adong dope siap kita. Nanay pasatong ulos, ulos adong biasa pasatami itu parada. Jadi songoni ma dihamu sa lumna. Patara jadi nagtasolpa na nalulok. Napasato na kay nauli na rin kan. Hima tuhami akka perkeling muna. Mulai siya hula-hula namin siya loho sa tu hula-hula na marhamarami. Mulai atin nulunod namin dihatan nauli ng isa muna. Asimat to ang murali Tuhan. Saya dipasawak masulit ang yang tay kaparkeling tao parkeling muna. Asa dohon ma songon na ni namadua sa